Самбо Раҫҫейри паллӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри. Ӑна Чӑваш Енре 1965-мӗш ҫулта аталантарма пуҫланӑ. Республикӑра пурӑнакан 4000 ытла ҫын самбопа туслӑ. Ку енпе Шупашкарти Олимп резервӗн 10-мӗш спорт шкулӗ аван ӗҫлет. Унта пулас спортсменсене хатӗрлеме паллӑ самбистсене чӗнеҫҫӗ. Тренер хыҫҫӑн вӑл кӑтартнӑ пек. Вӗрентекен каланине итлесен, хушнине тусан ҫеҫ ҫитӗнӳсем пулаҫҫӗ. Спортра вара пушшех. Тренер ӑсталӑхӗнчен те нумай килет. Ҫавӑнпа Шупашкарти Олимп резервӗн вуннӑмӗш номерлӗ спорт шкулӗнче вӗренекенсемшӗн паллӑ самбистсемпе тӗлпулусем иртни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ку ачасемшӗн кӑна мар, тренерсемшӗн те усӑллӑ. Мӗншӗн тесен тӗнче шайӗнче ҫӗнтернӗскерсенчен илмелли тата вӗренмелли нумай. Европӑри самбо пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Владимир Япринцев кӑтартнӑ кӗрешӳ мелӗсене ачасем куҫа хупмасӑр тимлерӗҫ. Ҫав меслетсене хӑйсем те туса пӑхрӗҫ. Кашни кун салма яшки ҫисен йӑлӑхтарать тени спортра та вырӑнлӑ ҫав. Самбори ҫӗнӗлӗхсем ку енпе аталанма ачасенче хавхалану туйӑмӗ кӗртрӗҫ. Чаплӑ самбист пулас тесен ал-урана ҫирӗплетни кӑна ҫителӗксӗр, мӑй мышцисене те вӑйлатмалла. Кӗрешме пуҫличчен чи кирли вара кӗлеткен пур пайне те ҫемҫетесси. Ҫавӑнпа тӗрлӗ хӑнӑхтару тумалла. Ачасем тӑрӑшнине, самбопа кӑсӑкланнине кура вӗсенчен ҫӗршыв, Европа тата тӗнче чемпионӗсем пуласси паллӑ, ҫирӗплетрӗ Европӑри самбо пӗрлешӗвӗн вице-президенчӗ Владимир Япринцев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Качинский, Игорь Зверев.